Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Tēnā rā tātou e te iwi, nau mai hoki mai ki tēnei, te hōtaka tua whāu e. Tua aha nei, hoi anō hei aha mā māua, ko te mea nui kei konei māua, anā, kei konā koutou e whakarongo mai ana ki a māua. Nō reira, tēnā koutou. Ana, i te roanga o tēnei terenga, o taringa, ko, ko te reo Māori te reo kawe i ēnei hōtaka katoa nā runga i tā māua ā, whai ki te tautoko i te kaupapa o Mahuru Māori. Nō reira, nau mai, nau mai tātou ki tēnei ā, hōtaka, arā, ko te tikanga tahi kore tahi, e aro ai māua, ā, me kī tātou ki tētehi tikanga, ki tētehi āhuatanga i roto i tō tātou ao Māori nei. Āe. He aha te kaupapa hei kōrerorero mā tāua, Te kaupapa pea, oh, ko te mihi pea. Te mihi, te mm. pao, te wena momo. Te mihi. Te mihi. Ka pai tēnā. Ai. E āhua hāngai ana tēnei ki ā tāua kōrero mō te e te whānau. Ai. Ai, engari ko te mihi e kōrero nā koe, ko te mihi, mihi aha nei, mihi ōkawa, mihi... Mihi ōkawa, ōpaki. Ai. Ai. Ki te tangata, ki ngā ringa wera. Mm. Mm. Me tīmata pea tāua ki ngā tamariki. Ai. E hihi ana au i te mea, e kite ana au kua, kua tino rerekē te hunga, kaua ko ngā tamariki anake, engari ko nā, ko ētehi o nā pakeke tonu. Ai. Nā, i tētehi o ngā, i tērā atu hōtaka tikanga, mm. i kōrero rā tāua mō te koha. Mō te koha, ai. Mm. Ana, i āta kōrerorero ahau mō te tikanga o te whakaratarata haere ki tō ope i mua o te whakaeke ki runga i te marae. Ana, koinā hoki te wā pai ki te kite ko wai kei te kōrero, ko wai kei te karanga, engari i tērā horopaki ko wai kei te kohi, kei a wai rānei te, te kōpaki mō te koha ka whakatakotongia ki runga i te marae. Nā, e hoki ana aku whakaaro ki ētehi o ngā hui i roto i ngā marama ka taha ake nei. Āe. Ā, i taku taenga atu, kei reira te ope e tūtū haere ana, engari he huinga nō tēnā whānau, nō tēnā hapū. Ā, me te āhua nei, kāre anō rātou i mihimihi ki a rātou anō. Oh, nē. E rongo ana koe i te wairua, nē? Āe. Mehemea kāre te hunga e. E mōhio ana ki tētehi. Āe, koia. Āe. Nā, ko taku mahi tuatahi, ka, ka āta haere au, ka āta hurihuri. Mm. Ki te mihimihi haere. Nā, he mihi tonu tēnā. Āe. Mā te aha i te tēnā koe, ā, kia ora. Āe. Ā, te hongi, ā, he Māori tērā mm. mahi. Kia āta, kia ngākau tapatahi te ope. Te ope. I mua te whakaeke. Āe. Nā, he whērā anō, ka tae mai ana tētehi ki tōku whare, ka tae atu rānei au ki te whare o tētehi atu. Āe. Ka haere, ka mihi atu au ki tērā tangata. Ko kore noa, ko kore koe e haere me te kore e mihi ki te mm. tangata i. Engari taku kite nei i ētahi hui e haere ana au, e tū tekoteko noa ana ētehi. Āe. Ka mutu, he mātao tērā āhuatanga. Āe. Tino mātao nei. Nō reira, tātou e, e, e whaka, koutou e whakarongo ana, tērā pea kua tūpono atu koutou ki tēnei tūāhuatanga. Me ora tērā āhuata. I a au e tamariki ana, me mātua mihi mātou ki ngā, ki ō mātou pakeke, ki ō mātou kaumātua. Āe. Ahakoa kāre mātou i pai kia kihia mātou e ngā. Ngā kuia, ngā wai rānei. Ka mutu ko aku pāpāringa. Wherowhero katoa, pūwhero ana. Ko ōku pāpāringa te papane. Kua hiahia aku, aku, ētahi o ngā kaumātua ngā, ki te kini. Ah, ai. Ne? Oh, tēnā koe, nā, ka kini i aku pāpāringa. Bueno, ahakoa tērā, Ai. i mātua haere mātou ki te mm. mihimihi haere, ki te harirū. Nā, koina te kupu ki a mātou. Haere ki te harirū. Ai. Taku mōhio ko te kupu harirū, nō mm. te kupu Pākehā, nē. Yeah. Ai, hoi anō, ka waiho Ai, tērā. ai. Āe. Harirū. Harirū māritari ana. Harirū. Nā, mōhio ana koutou. Nō reira ka harirū mātou. Nō reira kei roto katoa ērā āhuatanga i te mihi. Mm. Me, oh, me te mea hoki, ngētahi o aku hoa, ah, kāre au te haere ki te mihi ki ērā tangata. He aha, ah, kāre au te paku rata ki a rātou. He hōhā nōku ki te haere, ki te huri rauna i te whare. Āe, koinā anō tētehi, ko te māngere. Āe, te māngere. Āe, nā, ehara tērā i te ahakoa te, te kore i rata ki ētahi. Āe, me mihia ka tika. Āe, me mihi tonu ka tika. Āe. Huri rauna, whakamōhio i a koe. Engari tērā tērā, ā, engari ko te mihi kōrero nei, he nui ōna horopaki. Āe, āe, inā te maha. He ape ētehi. Tētahi e kaha rongo nei au. Ko te mihi ki ngā ringawera, ko te mihi ki te tangata, te mihi ki te kaupapa. Engari ko te nuinga o ērā he ōpaki. He whakakata i te tangata, he aha rānei. Ko tētehi kōrero pai ki a au, i rongo au i a, i a Tīmoti, i a Tā Tīmoti. Tā Tīmoti. Ko tana kōrero i tētahi hui ā mātou, kare a mōhio, kua wareware au te hui. Engari, i riro mā Tīmoti te, te mihi, i riro māna e whakahoki. Ka tuia, ka mea ia, ko te utu o te mihi, ko te mihi. Āe. Nā, tino pai ki au tērā āhuatanga. Nō reira, i runga i tērā, te tikanga ka mihi mai ana tētahi ki a koe, me mihi atu. Ana, e kitea ana i roto i, i, i ētahi hui kua tū tētahi ki te mihi, kāre tētahi e whakahoki i aua mihi rā. Mō te ringa wera, kia kōrero tāua ki ētahi tikanga e pā ana ki te mihi ringa wera, ko te mahi tuatahi, kaua e mihi ki a koe anō. Āe. Nē? Āe. Nā, e kitea ana au i roto i ngā hui Māori nei ki runga i te marae, ki whea rānei, ētahi wā, kua tū ko te, Hau kāinga. ko te hau kāinga. Mm, ki te mihi ki a rātou anō. Āe. He aroha pea nō te whānau. Āe. Pani, mehemea tangihanga. He arawa rānei, kua tū ētahi ki te mihi, engari ka riro māu anō koe e mihi. Yeah. Nā, kare tērā e pai, nē. Ka. Mm. Nō reira, koinā tētahi tikanga e, e hoa mā. Kaua o, o ake ringa wera, anei, e mea nei māua, mehemea nōu te marae, kāore i te tika kia riro anō māu ngā ringa wera hei mihi, i te mea, ahakoa Ehara koe i te ringa wera. Āe. Nē. Kore te kūmara. Koina. Nōu tonu ērā tāngata. Nōu tonu te marae, nōu tonu te wharekai, nō reira, waiho mā waho. Koe hei mihi. Nā, he whērā anō i runga i te paepae. Mm. He whērā anō i runga i te paepae, i roto anō i te karanga. Mm. Āe, āe. Engari mō te paepae e kōrero tangihanga ana ahau, e rua nā wā e wātea ana te paepae ki te mihi ki te tūpāpaku, āta mihi nei, whakarangatira, mihi rangatira nei. Ko te wā ka tae mai te tūpāpaku, me te wā e wehe atu ai te tūpāpaku i te marae, ko te poroporoaki rānei, ko te pō poroporoaki. Atu i ērā wā, Ko tāu mahi, he mihi i ō manuhiri, he whakarangatira i ngā manuhiri, he tūhonohono, nē. Āe. Engari anō te mihi ki tō tūpāpaku. Mā te aha i te huri ki te kī takoto e koro e kui, ā, tukuna ahau kia huri, ā, ki ēnei ā tāua manuhiri kua tae mai, ā, ki, ki tō tāua marae. Nā, i reira ka huri koe. Engari mō te whakapau i ngā kōrero katoa ki runga i te tūpāpaku. Kei kīia tērā kōrero, kei kīia koe ki te kai pirau. Mm. Nā, koinā tētahi kupu a ō tāua kuia koroua. Ai. Ko tērā anō e kōrero ana tu, te tūpāpaku, ne? Ai. Nā, he kai pirau tērā. Kai mm. pirau. Ka pai. Nō reira, kaua rawa te, kaua rawa te tūpāpaku e ata mihia Te i te haukoa, paepae, e te e, pae. e tana paepae, ne? Ai. Ko tētehi o nā maharatanga i au e kōrero ana, mō tēnei take, mō tēnei kaupapa. Ana, ka tangi taku ngākau ki tērā koroua o tātou o Miki, o Ngāti Raukawa Te Au ki te Tonga, otirā o Tainui waka. I noho hei whakaruruhau i roto i ngā tau mō Te Atairangikaahu, ā, ko te koroua nei ko Koro Iwikātea. Nā, i te matenga o te Ariki nui, I tonoa ia, i tonoa te koroua nei kia noho ki runga i te paepae o Tūrangawaewae. Okay. Me uaua ka, kāre au i rongo i a ia, I ngā koroneihana ka tae mai te koroheke rā, ka noho ia i te paepae engari kāre ia e kōrero. He noho kia kite ai te kanohi, nē? Nā, ka mātua i tēnā. Ā, hoi anō i te tangihanga i riro māna tētehi ope hei mihi. Ā, nē. Nā, i tū atu ia, nā, ahakoa ko Te Arikinui tēnei e takoto ana i te mahau, ko Te Atairangikaahu. Ka tū te koroua ka huri ki te Te Arikinui, ka mea, āhua whēnei te wairua o tana kōrero ā, e Te Arikinui takoto, ko te kōrero a ō kuia koroua, kaua māku, mā tō paepae koe e whakangako. Nā, ka pai. Nā, i reira ka huri ia ki te mihi ki nā manuhiri. Ki nā manuhiri. Āe. Nā, e pai tērā. Āe. Nā, ko te whakangako, he rite ki te whakamōmona, nē? Āe, ia. I te mea, i roto i nā mihi ki te tūpāpaku, e tama, kua huri tāua mai te hunga ora ki te tūpāpaku. Hoi anō, ko te tikanga Māori tēnei. Āe. Nā, kei reira tētahi wāhanga nui o tō tātou ao kōrero Māori me te ahurea o te mihi, me te ahurea karanga whaikōrero kei roto i ngā tangihanga. Nō reira, ehara i te mea, he aha. Nō reira, āe, koinā tana kōrero. Nō, ka pai, ka pai tēnā. Ko nā hunga e, ko nā ope e whakaeke mai ana ki runga i te tūpāpaku, e haere mai ana ki te tuku i ngā kōrero whakahirahira, i ngā kōrero. Whakanui. Whakanui, ērā kōrero katoa. Nō reira, kāore i te pai kia riro mā te paepae o te tūpāpaku tonu ērā āhuatanga e kōrero, i te mea kei uta te kōrero e kāore te kūmara e kōrero mō tōna ake reka. Ka pai. Āe. Mahara ana au ki tēnā tangi, āhua Whetu pea taku pakeke. Tērā tangi o Te Arikinui. I whakaoho taku māmā i a au te whakaraka i te ata. Heri atu ai au ki te tangi, ki te noho hei hāwini mō te roanga ake o taua wiki. Āe. Āe. Inā te roa engari. Āe. Yeah. Tērā kuia o tātou. Āe. Te reiri. Āe, te reiri. Nō reira, āe, koinā tētahi whakaaro e hoki mai ana i a tāua e kōrero ana. Nō reira, āe, koinā tētahi Nā, mō te mihi, nā, ia, kia hoki ki te hunga ora, mō te mihi a te kaimihi i roto i te wharekai, taku mōhio nei, nā whakaakoranga ki a au, waiho nā kōrero mate mō waho. Āe, ia, kua rongo Kaua mō roto i te wharekai. Me mātua ō mihi ki te ringa wera, ā, otirā ki te hapū, te iwi, te hau kāinga, nē? Āe. Ehara i te mea me kōrero te hunga mate. Mm, ki roto i te whare ora. Koinā ētahi āhuatanga o te mihi ringa wera. Ka pai. Tētehi āhuatanga pai ki a au, i ētahi wā kāore he tā, ehara i te mea mā te tāne rawa. Ā, nē. Āe, engari ko tāua, Ā. i roto i a tāua e kaha ngā wāhine ki te karanga. Ki te karanga, āe, ki te pao. Āe, nā, e rite tonu taku kite i ngā kuia e karanga ana. Āe. He tika ake ētahi wā ka riro mā te wahine tērā mahi mā roto i tana karanga, he ātaahua ake. Āe. Mā roto mai i tana āhei ki te whakawhāiti i ngā kōrero whānui ki roto i tētahi rerenga iti te kupu, nui te kōrero. Koinā te ātaahua ki a au o te karanga. Ana, he mihi tonu te karanga. Ana. Āe, nō reira, koinā tētahi āhuatanga me hoki mai ki roto i te ao Māori. I a koe kōrero, o tāua e kōrero ana mō te ōkawa ōpaki, Āe. ka hoki aku mahara ki taku kuia ake, ko ētehi o ana karanga ehara i te mea i te marae mātou. E mahara ana au, ka tae mai ana ētahi o mātou whanaunga, huānga, karanga maha, a wai ake rānei ki tana kāinga, Ētahi wā ka karanga ia. Ā, nē. Āe, i te kīhini. Koinei anō tētahi āhuatanga, te tatau o tana whare, he, e tuwhera ana, nē? Āe. Kāore ia i, i kati. Āe. Makariri aha atu, e tuwhera ana te kuaha. Nā, e mahara ana au ka piki mai i te mea he tepe i waho o te kuaha rā. Mahara au tētahi wā e piki mai ana ētahi ngā tepe rā, nā, ko taku kuia I te kihini whakarite kai ana, kei te whakataka kai. Āe. Nā, e mau nei wana kakahu noa nei, nā, ka rere tana karanga i te kihini. Ka pai. Āe. Te Māori hoki o tēnā. Āe, tino Māori nei, ehara i te mea, āe. Yeah. Nō reira, koinā ētahi anō āhuatanga o te mihi. Mm. Kua rongo hoki au i ngētehi pao. Me te pai hoki o ēnā pao, nā te ōpaki. Āe. Puku kata katoa au ki ngētehi o ēnā nā. Ki tā tātou kuia, pao haere ana e aha rānei ana. Me whera hoki koe? Oh, kare anō kia pao, kia ah. karanga, kia aha rānei. Yeah. Oh, he wā tōna. Ah, he wā tōna. Koina te mōhiotanga, e, e, ehara pea i te mōhiotanga, engari he māramatanga. Āe. He māramatanga me hoki mai. Kia kaua e riro mā ētahi te wahine, oh koe e, e tū koe ki te karanga, e. Moea ētahi wā, māua ko taku wahine e haere nei, nā, tētahi kaupapa a māua i roto i ngā wiki nei i te whare taonga o Tāmaki Māua, mō Matariki, te iwa o Matariki. Ah, right. Nā, i tū tētehi kura, i tū te kura o Ngā Puna o Waiorea. Tēnā koutou. Ā, nō reira, haere mai rātou ki te whakangahau i a mātou. Nā, mutu kau ana ka huri ka haere, nē? Āe. I te mea he nui ngā mahi i roto i te hōtaka o te rā. Nā, koinā te wā me e pai te karanga, nā, ka karanga taku wahine. Ā, ka pai. Ā, i a rātou e whakawātea ana i te wāhi i tohu ai hei wāhi haka, kapa haka mā rātou. Nā, koinā anō tētahi wā ka rangona te karanga, nē? Āe. Konā ma, i muri ngā mahi kapa aka. Kapa aka, Te Matatini. Āe. Whakataetae ā-rohe. Tētahi tū ā mātou ā mōtai. Āe. I te koro, i te rikata. Āe. I tū, i tū a, ana, kua mate te kuia nei, i tū a Mereiwa Broughton. Ā. Nō Taranaki, ā, me Ngāti Awa. I tū te kuia i waenganui pū i, a, i tā mātou hōtaka kapa haka. Tū me kare, te karanga. Ai, kare anō mātou i, ehara i te mea i te whakawātea mātou. Ai. Engari nā runga i, i nā runga i te wairua, i tū te kuia ki te karanga. Oi. I muri pea i tā mātou waiata-ā-ringa. Oh, nē. Nā, e tuatahitanga tērā ki au. Ai. Kia... Ka 41 pea tērā. Ai, ai, ai. Whakaaro, wī! Na i ahua, i ahua tumeke mātou, engari i waiho kia karanga tonu ana te kuia. Ae, mutu Mutu ana. kau ana, e, ka hoki Yeah. mātou ki ā mātou mahi. Ka pai. Mm. Oh, Māori ake nei tēnā e. Māori ake nei, Māori ake nei. Nō reira, koinā, te, koinā ētahi tūāhuatanga o te mihi. Te mihi. Mm. Pai. Me ētahi tikanga hoki e pā ana ki te mihi. Āe. Ka mātua i tēnā. Ka mātua i tēnā e. Ko tā tātou waiata i tēnei wiki, ko Mā te Kahukura. Ko tēnei waiata i titoa e Hohepa Tamehana. Kāre au tino mōhio i tēwhea tau, engari kei, kei a koe ēnā kōrero, o ka. Kāre mōhio te tau, engari I ahu mai te waiata, nā Hōhepa Tamehana te waiata. Āe. I tito ai nā runga i te, tana pānui, tana, te tono rānei a te kaituhi i te pukapuka He Kahurere. Ah, okay. Āe, nā tana tuahine i tito, i tuhi. Ah, i Āe, tuhi. koia. Ah. Nā, ko te waiata nei, ko te kōrero mō tētahi kōtiro, he korowai, he kahu huruhuru tōna. Mm. Nā, ka tūtaki te kōtiro ki tētehi manu, Āe. ana, he koroua te manu. Nā, he kererū. Ah, okay. Nā, ko te hiahia o te kererū, mm. kia hoki ki tōna maunga, ki reira mate ai. Ah, okay. Nā, kāore ōna huruhuru. Nō reira, Ko tā te kōtiro, he tango i ngā huruhuru o te korowai ka hoatu ki te kererū e taea ai e ia te rere, te hoki ki tana maunga. Ah, cool. Nā, i te tau 95. Ah, nē? Āe. Oh, ka pai. Nā, koinā te takenga mai o te... Te waiata rā. O te, āe. Nā, ka, ka, ka patipati te tuahine o Hohepa ki te tito waiata, nā, ka oti mai te waiata rā. E waiatatia ana tēnei waiata e te katoa, Āe. ei? Āe, āe. Au tōpito. Āe, he waiata pai hei waiata tautoko i ōna wā, i ngā mihi, i ta wā e tika ana Āe. kia whai waiata pērā te mihi. Āe. Ā, he waiata ātaahua, he wairua tōna. Nō reira, koinā nā kōrero o te waiata e mōhio ana au. Nā, nā Hohepa tonu i homai. Ah. Mm. Koinā tā tātou waiata e te iwi, whakarongo mai. Rere tō tika, rere pai. Rere tō tika, rere pō. Rere tō tika rere pai Rere runga rawa rahi Mā te kahukura ka rere te manu Ka rere koe Rere runga rawa e Ka tae atu koe ki te taumata Whakatau mai rā e. Mau ana taku aroha Whai ake i ngā whetū Rere tōtika, rere pai Rere runga rawa rā e. Rere tōtika, rere pai Rere runga rawa rā e. Kia mōhio mai koutou, ko Ray Hohipa tēnei e waiata ana, koinei hoki te irāmutu a Hohepa Tamehana. Oh, nē! Āe. Wī! Āe, so pai tēnā. Mm. Te waiata i tēnā waiata ōna. Mm. Āe, e mihi ana ki a Ray, ki a koe anō hoki, Hohepa. Kia ora. Ā, ko mātou tēnā mō te wiki nei. Mm. Ana, Āe. mā te, mā te huruhuru ka rere te manu, mā te kōrero te reo e ora. E ora. Hei konā e te iwi. Āe, hei konā mai. Tahuri mai ki au, whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te kaupapa Tino whakahirahira, whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe. Taringa, whakarongo mai.